guys, good evening sa inyo dyan. Shoutout. Shoutout sa inyo dyan guys. Pauwi pa lang ako. Katapos ko lang maghilot. Antok na ako sobra. Puyat na naman akich. Ay nako, hindi na muna ako mag silent live. Tomorrow na lang. Shoutout sa inyo lahat dyan guys. Good evening sa inyo dyan and good night. Love you all. Bye-bye sa inyo dyan. Bye-bye. Shoutout sa'yo dyan, Colette. Miss you sa'yo dyan. Love you. Ingat ka palagi dyan, Colette. Shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout Tita Au. Love you sa'yo dyan, Kuya Verdo. Ate Linma, Sis Jenny Rose, Sis Jade, Kuya Eljon, Kuya Killer, Batang Samar, Sis Inday Lynn. Happy birthday sa'yo dyan. Shoutout. Ingat ka palagi dyan. Kuya Dikoy, Ate Sel.